كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ламаз оьцуш шена хи доттийта мегий цхьаннега? ТӀаккха ца мега олуш хезнера суна. Ламаз оьцуш хи доттийта мегаш ду, цхьа а проблема йолуш хӀума дац цигахь, мегаш ду. Шена гӀо а дойтуш, хи доттийча ламаз эца мегаш ду. Ламаз оьцуш меженаш хи кхорш хӀумма а деша деза аьлча, хӀумма а деша ца деза. Ткъа Ибнул Джавзис шен Ӏилалул Мутанахьи аьлла долчу жайнехь аьлла, Анасера хьаделла долу хьадис, Анас, элчан сахьаби ву иза, меженаш юьллучу хенахь цхьацца азкараш еша еза аьлла, и хьадис هو حديث باطل боху цо. Иза доьхна бух боцуш хьадис ду иза аьлла цо. Иштта Ибн Къаййимас аьлла: ولم يحفظ عنه أنه كان يقول على وضوئه شيئا غير التسمية. Элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь долуш деана дац, ламаз оьцучу хенахь цо цхьа а хӀума олуш хиллера аьлла, бисмиллахӀ алар доцург дӀаволалучу хенахь. ДӀаволалучу хенахь бисмиллахӀ олуш хилла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма кхин цхьа а хӀума доьшуш ца хилла. وكل حديث في أذكار الوضوء الذي تقال عليه. ТӀаккха хӀора а, يقال عليه, хӀора а ламаз оьцучу хенахь доьшуш долу цхьацца азкараш меженаш юьллучу хенахь, فكذب مختلق. Иза наха юкъадаьхна хьадис ду иза, цхьа бух боцуш долу хӀума ду иза. ولم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дац شيئا منه, эцу азкарашах, эцу доӀанашах, меженаш юьллучу хенахь цхьа а хӀума хьахийна дац элчано. ولا علمه لأمته, я шен умматана Ӏамийна дац, ولا ثبت عنه غير التسمية في أوله. ТӀаккха элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь долуш деана а дац, меженаш юьллучу хенахь цхьа а хӀума цо деш яра аьлла. Дуьххьара дӀаволалучу хенахь бисмиллахӀ аьлла, иза олуш хилла цо. Иза сахьихь долуш деана. ТӀаккха, وقوله: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Иза дуӀа деш хилла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, في آخره, ша ламаз эцна ваьлча. ТӀаккха иза Задул МаӀад олуш шен жайнахь хьахийна Ибн Къаййимас. Цунах хаьа вайна, ламаз оьцуш меженаш юьллучу хенахь цхьа достоверно долуш деана хьадис дац, цигахь элчано хӀумма олуш хиллера аьлла. Достоверно деанарг хӀун ду? Ламаз эцна дӀаволалучу хенахь бисмиллахӀ алар, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа вай хьахийна долу доӀа дар. والله تعالى أعلم.